Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y lagip di napalabas. Naimbag manen nga oras yo amin nga sangapada papagayam. At ito'y manen ni Manong yo Nemi Ruiz iti page ni paring Rey Fiesta Sentenciador Award ken YouTube channel ni Rey nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Kaya iawis mi iti kay panang follow iti page na ken kasama ten panag-subscribe iti YouTube channel ni paring Rey Papagayam. Kagayong kinakabsat, kas iti sa balipayng gungguna, iti mangabak iti lagip tinapalamas, iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Babayin kini paring Reynaldo Rey Fiesta, rita hunuluhuay, manaksit iti kas gift, kan certificate, mai-video pa'y, nga mai-pabuya. Dito'y live tayo, wano panang interview tayo mismo kanati winner tayo, ni Roland Ruiz, iti Lawag City, isu iti second grand finalist tayo, best letter of the month of February, isu tinapili nga nangabak, iti bulan iti February, karito'y Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Kada tayo mismo dito pagtainganda, at nung itay makasarasarita ni Roland, itay matlagi palagip ka na iti hanggang napahampay na kang iti istorya na, iti pindas iti istorya na, at kas itay panangrugi, Roland, didan sa kayat hindi kita pakay kamangan. Well, ti kinagpaison na hindi na damag na gayong ka kinibagot ko kuna ni Lady just alwada katuga ka babae. Ay balasan ko no detan tot masawa mo ket isul-sul muntot mo daw ti kalagluto. Baka agbalingkat mo nga marigrigat. Rapay. Kit dahil nga sa Oda, so siguro nga nagbaling nga karit kan kat ipakita binti pa nagasensom Roland. Iso harod nga inkarigata ka di kunak no di nakayat kunak di bagat ko karigata ko ta di ko iso na panak di Manila. Napanak na hindi nakaradwara ko napanak nag-tricycle driver di Quezon City. Di baguban tay. Takap na no tapos hindi sakbay ng pang Manila, idin mapaspasama kada kayo kini ay wala ide nagbasbasa pa ti second year college ket agit kita kami tinalemo din at kamot naging galing impakamunan lab kumot kisuna naging galing pakamunan nga hindi ko adi dagday ko bago bantay Quezon City paspasada surat da kanya nga agawid ka kasi iti madamdamag may musong bata dati ko ano sumbata ko na ka hindi ko ala mamam to agawid ka hindi nagawid ak ikiktot ka matay na hindi ko akit yung mga damot na bundis ni Tesen so hindi makisarita kami di pamilyada ko na ka nagsasarita kami kasi di nga na hangalag isang di katuga ka buhay dinadagos nga inawat nakayat sa nakla inawat hindi nagtao dati inaw na ako ano nga aldaw hindi kasaryo October 4 1980 sa pas nga ni bakit mo di mo nang anak yun December 25 1980 so nga pinaganan niya ti Jessie Ket tagabayatan nga ko hanggang man na nagsubli di Manila idi kalpasan nga nagkasara kayo kani. Ama na di naganakisunan, hindi nakakasar kami nagsubli po di Manila. Tapos intuloy ko ti nag-tricycle driver tapos hindi kuna ni uncle ko napigsam ni uncle ko ti gobyerno. Kuna na kahit mati sumrak ti gobyerno kuna na una kuna ko ta. Iso ka insert di National Printing Office. Nag-opisina kay Jai. Gati 1980
86. Hindi nagkuan. Di nagrevolusyon. Mhm. Diyan lang, pa umayaklaw sa mga sarungkar, di nalpas di revolusyon. Hindi pas kayo idin rin magkadwa. Bueno, nalipas nga ni Jomar Raya, 1982, nagsubliak man di National Printing Office. Di nagtalawag di National Printing Office, nag-apply at pinadas ko din ang apply ti Saudi. Agad kasi na po Diyos na mapagkasatanak. So nag-abroad di Saudi, damam Saudi Arabia. Nakas leadman, ti construction. Tapos after 3 years, idi golfar, nagawidak. Wan, iti bimtak ti grupo ar. Okay. So nagawidak. So ko nakidi, kahit ko ti agsubli na, mati ko ako na, sarado mo ti aeroplano. So nga ko nakakit. Ito Pero yan pa. pasan sa Saudi, nagsubli ka kas, simrekan sa agwardya idin. Well, ay, nag-construction pa lang. Asan sa kalpasan na. Tata, hindi ko tinawagan dak ko na ni kwa adamo mo ka security agency ko na jay uncle ko kahit mo tag-gwardiya ka kahit umaya ka kunak iso nga napanak nag-gwardiya man di Manilan nabayag nag-gwardiya di Manila tapos hindi 1994 ay 1990 well 1994 namayag iti Lawag naglukat ti Solid Bank nag-gwardiya ti Solid Bank. Nag-gwardiya security guard ka di bangko. Well, tapos naging Metro Bank. Di year 2000, kung nanibagat ko, kung ano, natala sweldo mga gwardiya, kung na, hanta mapagbasa na ito ang lakta, kung na. Dapat dada Identry College. Well, nagkoleho daan. At palasag mo taga-abroad, kung na. Ay, sikalat, bakit ko na kanya na. When nakmadya Hong Kong, kung na. Iso ka na pamadya Hong Kong. Naka 3 years masiso na. So, di nakarador di jay anak men, di college. For good mo din. For good mo din. So, di jay. Nag-sitio head kayo di. Manong kataon nga nag-sitio head? Ingat di 2007. Saka nagkandidato ka kagawan? Well, 2007 ingat 2018. 18. Oo. Ano mo di tayo Roland? Ano mo di tayo nararamidam dito barangay tayo kabayatan nga nagkagawad ka? Hindi pala sitio dakagat in pagnak dati panlakasemento dati circumference road. Okay, man. Kin dati panlaka reprap dati iti ko agraro nga langit ti baba. Iso tinakagit kita kidi nagsitio ka, sitio head. Tapos hindi kagawad isakti nang ipagpagna dati panlakay patakder ti eskwela dati Santo Niño Elementary School. Isakti nang pati resolution na dati la barangay 31 ti awan ti eskwela na kunak iso nga nagarami na ti resolution yung basa mi kapno da eskwela ito taligaan iso dati Santo Niño Elementary School. Ano pa nang request yung kanina akin kukuhatak nun na idonar diya daga? Si Kamay? Wala. So kunakin ni Diyos sa Lord ng Apo Felix de los Santos. Sir, danalawa da gamit lubot ko na dilawabal nga idonar mo eta lotem na mga ipatakder kam ti eskwela ko na ala mayak to di barangay hall ko na nagsasarita kami akit kasi na po si idonar naman. Okay. Sikat yung main sponsor at kaya pa na kaadda iti eskwela ito yung barangay tayo. Santo Niño. Malaksid ka rin adat sa parin bagay din nga padang pa-increase mo iti well, IRA share ti ili siyak di nag-chairman ti kami ti appropriation kunak basit ti ira ti barangay 31 kunak apay di tayo mapanag tax mapping kunak kanya da at agaw mo ti negosyante ito kunak iso nagarami at ti ordinansa nag-tax mapping kami nga amin nga ada tiyaggi na kadakwa iso nga after 1 year gimato ti irasyer ti taligaan nagbal nga idi sumrigak nga kagawad 670,000 lang per year ko pala kagawad nagbalik na 1 milyon tapos every year umat nga to ti 1 milyon nagbalik nga 2 milyon ti irasyer tapos nangatok amin nga kita honorarium ti kagawad kada tanod. Hasta kasi ka ti chairman ti appropriation. Iso di jay.
Ingat titim malawak, nagbalik nga 3 billion ti Irasier. Wala tati, ang damagan ng Ariro, 3.8 million. Well, iso diya. Ti 1% ti senior kita, 38,000 as of now, 2025. Okay, kita, sa nyo itandiya yung kita anak yung ay, nag-aasawa dangat. Wala. Dati inaunak, kasi na po Diyos, nag-asawa mo ta. Nag-idi pa nga menti doon, kurso na. Nagbalin nga commerce accounting, di divine. Tapos kunana, kahit kung nga isip nursing kunana. Iso nga nag-sip nursing, yan ta, NCC, kasi na po Diyos, nakaruhan, nakapasapay ti board. Di ko anda nag-apply ti nag-offer kanya na Norwegian school, itabakara, nagbasa. Kasi na po Diyos nakakunti Norwegian, napanjay Norway. Iso nga dyan Norway, tapat pamilya na. Ningarad wa, Jumar Ryan. Di Jumar, nag-graduate mo nga teacher, ti elementary, angam ko na, hanggang mag-isuro barok, kung nakapasama ti board. Kung na diya kahit ti mag-isuro, kung na. Anong ti kayat mo? Nakag-apply ka police ko na. Ang sikalat ako di pinadas na. Kasi na po Diyos nakapasama ti police, iso nga deso na ti kwati police tata. Nga iso nga naka-promotion, hindi naka-promotion, iso ti chief investigator ti San Nicolas Police Station. Oo. Ang damat asawa na. Ti asawa na, di tayo rin, may samot nga layers. Nag-abroad mo diya ba rin hindi? Iso na nag-amanda, iso at agad dada dito yun. Oo. Itagdama, Roland, no may senior citizen tayo, trabaho dito sa Elsan, posisyon mo sa Elsan. Kasi na po Diyos, ora senyora, kinalalakpay lang coordinator, kin sales, magyanag ti sales kin marketing. Kawan. Oo. Yung magamsat ni Roland, iso iti vice presidente iti senior citizens, ito yung barangay may, siya ti presidente kita kabayaran di pa nagkakaduami kita dumatan di iti nagbaring nga project midtoy barangay na iso iti active nga vice president tayo natadapayan ti Lubot West ket project ti senior kasama ten ijay triangle joint project ti senior iti barangay ket any message Roland kada kita agbuy-buya kada tayo ay na kayo nga buya ka nagdigdig kay kemot nga wisin da ipakambuyo mo ti padas yo ti rigat yo ken sakripisyo yo pinagadal yo kita anak yo nga nagbalindamot nga nakaslakad tayo nga marigrigat. Okay, kay nga ron na buyo nga masad interview tayo dito best letter of the month of February Sander ken iso ti second grand finalist tayo iti Reynaldo Reyes ta Sentenciador Award iti programa tinga lagip tinapalabas iti DCJC Action Radio. Thank you iti kay panagdengeg ket papadaanan nyo ito'y kay panang buya iti panakaited iti premyo ni Roland mismo sa stasyon ti DCJC. Thank you. Thank you, thank you. Pabagayam kas na ko nakitay ngiti daytoy nga aldaw ti Lunes ket isutin tay panakasangaili daytoy best letter of the month of February ti second grand finalist tayo nga inaawaten ti cash prize na ken daytoy certificate of recognition on appreciation papagayam. So daytoy winner ti gabsat ni Rolando Ruiz iti Barangay 31 Talingaan, Lawag City, best letter of the month of February. Ken iso ti second grand finalist tayo. Ito basaan dito yung certificate na gabsat DCJC Action Radio, Reynaldo Reyes Sentenciador Award is awarded to Best Story, awarded to Roland J. Ruiz, in the Barangay 31 Talingaan, Lawag City, for being winner of Best Story of the month of February. Ayan, 2025 and for qualifying as a grand finalist for Search for $1 Million Amazing Story 2025. Umlagit tinapalabas program DCJC Action Radio Lawag. Dagiti nagpirma ni Mesio Ruiz, host, ni Reynaldo Fiesta, sponsor, and of course ni Attorney Nick Malasig, the second station manager. Kita agparangan tayo ni Roland Ruiz nga umay mangawat dito certificate
pabagaya mi. Ito yan, nagkabsat, Minister Orlando Ruiz, iti Lawag City. Ken kasama tayo, dito cast, nga maitad kang kuha na. Ayan. Okay. Okay, anong itati makunam, Roland, kada ito'y panangabak mo. Dati sir, dati iti usus nga napasamak. Sa pinagsakripisyo mo kinibakat ko, katandang matlabungan na. Kami napindas nga pagkuhan dito. Anak ko, nagbalinda nga kwa napagsapulan da, napagtarakan dati pamilyada, ang lakas la kanyak nga nairurumayan ken tiladang nagsirsirkak na trabaho. Anong nga timarik namin tayo, nangabak ka, Roland? Termiti agsangit ak matiragsak ko sir yung thank you. Thank you very much kani station manager di Malasig kani dato sponsor nga ni Reynaldo Fiesta. Thank you sir. Thank you. Awisan man na Roland, di tayo agbuyboy agdingdingag taagsurat damat ira dato nga programa. Kada kayo mapadak nga da kasaritaan na padasin nyo mati agsurat tabarang mapadasan nyo mati mga bab. Thank you. Okay karad Roland. Thank you. Thank you. Okay. Sige. Kaya kapsat ingkay nangigan, kaya nabuya ni Roland Ruiz, iti panangabak na second grand finalist. Iti programa tinga lagip tinapalabas, iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciado Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Kaya nakuna kita nga dimakil, dito premyo, pabagaya mi. Taad the first runner-up, malaksin iti grand winner, nga umawat iti 50,000 pesos. At napay grand one of mga first runner-up nga umawat ti 30,000 pesos, second runner-up nga umawat ti 20,000 pesos, third runner-up nga umawat iti 10,000 pesos, ken may isang gift prize kabsat nga umawat iti 5,000 pesos. Bali 50, 30, 20, 10, ken 5 nagdakkel. Iso maabis kayo iti panagsurat yo iti programa tayo. Ngayon, hindi agyaman kadagiti na itunay nga magtatrabay kada tayo kang runan na unay nga tipagyamahanan ni Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Kaya kastamatan iti Ray Fiesta Film Honolulu International ni Reynaldo Ray Fiesta, ti Executive Director. Ala, pumakada akon kataging ka ti sabalin tumanin nga may upload nga video ng kay mangnigan ken mabuya para kada ito tultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciado Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Ni manong yung Nemi Ruiz dito'y salamat po. Bye-bye.